Joj, da moraš pucat. Oj, Bože. Ne radi se krivi. Gledaj ga, moj Bože. Lijedo Lukić. To je otac. Jedan mi ti žena. Treći Fabian. Imamo u 16. Što ne snimi kad mu 3 svični složi? Znaš kako pogodio ga njega prije. I ja ću. Ja ovo ne vidim. Eno, Ivan ga pogodi. Pa snim frajko. Znači samo da pomira mir. I čekao kako Gledaj ga, gledaj ga. No way, homie, I'm on to you. Oj, ali ja odmah te dodam. Jel ti je žao boss? O, bossa. Hoš pljadanje. Ne znam. Ne, boss.